mawa wabwino wa lero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nayi mitu yake. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wati ntchito za bungwe la Shaping Our Future Foundation zikufikira mawanja ovutika ambiri. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati palibe Mmalawi aliyense yemwe akukhala mdziko la Israeli yemwe wavulala kapena kufa chifukwa cha nkhondo yapakati pa dziko la Israeli ndi magulu azankhondo a Hamas ndi Hezbollah. Kampani ya Nkhani Group yalengeza kuti ithandiza masewero a mpira wamanja ndi ndalama zokwana 1 biliyoni kwacha kwa zaka zitatu. Takulandirani nkhani zathu. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ati ntchito za bungwe la Shaping Our Future Foundation zafikira mawanja ovutika ambiri mdziko muno. Madamu Chakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe kampani ya Lutando Holdings imapereka njinga za moto ku bungweli. Eunice Jovu ali ndi ripotiri. Kugwira ntchito ku madera aku midzi nthawi zina kumakhala kovuta komwe mayendedwe ake ngakhale galimoto pena sizitha kufika. Ichi ndi chifukwa chake bungwe la Shaping Our Future Foundation linawafikira a Lutando Holdings omwe amagwira ntchito yogulitsa njinga za moto kuti awathandize ndi mayendedwe. Ndipo poyankhula mmene amalandira njinga ziwirizi, mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera anati izi zithandizira alangizi akumudzi a Shaping Our Future Foundation kuti adzitha kufikira madera onse omwe akugwira nawo ntchito ndi thandizo losiyanasiyana. Ndipo naye mkulu wa bungwe la Shaping Our Future Foundation Michael Mkandawire anati mu zaka zomwe zapitazi bungwe lawo lakhala likugwira ntchito osangoti ndi atsikana okha omwe akupita ku sukulu komanso mabanja osiyanasiyana omwe akuvutika ku madera aku midzi. Mbali imodzi ya ntchito imene tikuchita ndionena kuti titukule madera athu osiyanasiyana makamaka pofikira magulu amene ali amayi komanso anthu amene ali ochepekedwa mukapezedwe ka zinthu. Chaka chatha chomwechi tafikira makomo pafupifupi oposera 1800 tikamakamba za munthu aliyense payekha ndi kuposera anthu 13,000 midzi yosiyanasiyana m'Malawi muno. Ndi thandizo limeneli ndi kuti zitipasa mangolomera wena kuti tipite patsogolo mmene timalephera kufikira kuti tilondoloze kuti ntchito kuyenda bwanji ndi kuti pakali panopa tikhala kuti tikufikira. Ndipo mkulu wa kampani ya Lutando Holdings Limited Hendrix Luha akuti kampani yawo ndiyokondwa kuti pakadali pano yayamba kugwira ntchito ndi bungwe la Shaping Our Future Foundation mdziko muno. Aluha akuti kupereka njinga za moto ziwirizi ndi chiyambi cha ubwenzi omwe utakhalepo. So titamva kuti ali ndi vuto la outreach njinga my riders ali ndi vuto la njinga tinaona kuti ndichanzere kuti tapatse njinga kuti tapeputse kumbali imene kuti azitha kukafikira kwina kuti konse bwinobwino. Njinga za moto ziwirizi ndi za ndalama zoposa 19 million kwacha. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayankhula pa msonkhano waukulu okambirana za chilengedwe omwe ukuchitikira mu mzinda wa Tanje mdziko la Morocco. Msonkhanowu ukuunika mmene mayiko angasamalire ndi kupindula ndi nyanja zikuluzikulu pokonzekera msonkhano waukulu wa chaka chamawa. Mtolankhani wathu McDonald Chiwayula ali mdziko la Morocco ndipo wadza ndi ripotiri. Poyankhula pa msonkhanowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Michael Bizwiki Usi omwenso ni nduna yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ati ngakhale dziko la Malawi ndi dziko lopanda doko lake koma boma likuzindikira bwino kufunikira kwa nyanja zikuluzikulu pa chitukuko cha chuma cha mayikowa. Dr. Usi anatsindikanso za chidwi komanso udindo omwe dziko la Malawi lili nawo kusamalira nyanja ya Malawi yomwe ndi imodzi mwa nyanja zochepa pa dziko lonse zomwe madzi ake ndi abwino kwambiri. Dr. Usi anafotokozanso zomwe dziko la Malawi likuchita pofuna kupititsa patsogolo kasamalidwe kamadzi kudzera mu ntchito zosiyanasiyana. Iwo ati boma likulimbikitsa usodzi wotsatira malamulo kuti mibado ya mtsogolo idzapindulenso ndi zachilengedwe za m'madzi.
Iwo anatinso dziko la Malawi likugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo bungwe la SADC posamalira zachilengedwe komanso nyanja zomwe zili mdziko la Malawi. Mawu ake nthumwi ya mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations pa nkhani zoona za nyanja Peter Thompson ati mayiko a Africa ali ndi udindo waukulu woteteza nyanja potsindika kufunika kochita zinthu mogwirizana pofuna kuteteza zachilengedwe za nyanja. Iwo alimbikitsa mayiko a Africa kuti atsogolere ntchito yoonetsetsa kuti nyanja za m'mayikowa zikusamalidwa. Dr. Usi anachitanso zokambirana ndi akuluakulu a boma la Morocco pofuna kulimbikitsa ubale pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Morocco. Iwo anati dziko la Morocco ndi bwenzi lenileni la dziko la Malawi ndipo mayiko awiriwa agwira ntchito mothandizana potukula miyoyo ya anthu a m'mayikowa. Ndipo nduna ya zaulimi mdziko la Morocco yemwenso ni nduna ya zachilengedwe Profesa Muhammad Sadiki anati pali ntchito zambiri zomwe dziko lawo mogwirizana ndi boma la Malawi ligwirire limodzi. Pamene msonkhano wokupita kumapeto zokambirana zinakhazikika pa mfundo yosamalira zachilengedwe komanso mmene mayiko angapindulire ndi zachilengedwezi. Kuchokera mu mzinda uno wa Tangier dziko la Morocco, ndine McDonald Chiwayula. Ofisi yothandiza anthu ochepekedwa pa milandu ya Legal Aid yati ikulimbanabe ndi milandu yoposera 25,000 yochokera mu chaka cha 2015. Ofisi yati milanduyi ikuyendetsedwa ndi maloya okwana 48 okha basi. Izi zadziwika ku Lilongwe pa msonkhano wa akatswiri a zamalamulo. Yamikani Makanga walemba ripotire. Malingana ndi zokambirana zomwe zinalipo pa msonkhanowo, kuchuluka kwa milandu yomwe ofesi ya Legal Aid ili nayo zikusonyeza mavuto omwe alipo pa ntchito yoyendetsa milandu mdziko muno. Makanso potengeranso kuti maloya oyendetsa milanduyi ku ofesi ndi ochepa. Akatswiriwa ati izi ndi zina zomwe zikuchititsa kuti milandu ya anthu izichedwa ndipo anthu azikhala ku ndende kwa nthawi yayitali asanalandire chigamulo kapena belo. Ogwirizira mpando wamkulu wa bungweli Achimwemwe Mwale ati ngakhale izi zili chonchi, kuchuluka kwa milanduyi kukusonyezanso zipatso za ntchito yomwe ofesi ikugwira podziwitsa anthu za ntchito zawo. Tinganene kuti vuto lokuti anthu amene ali ochepekedwa kuti apeze chilungamo ndi vuto lalikulu, ndi pamene ifeyo ngati Legal Aid Bureau ofesi yathu inapangidwa kuti thandize anthu ngati amenewa. Pakali pano makeses amene tili nawo mu system mwathu across Malawi ndi akudosa 25,000, koma maloya alipo 48 okha. Tikapanga masamu kuti tipeze average zikutanthauza kuti loya wina aliyense ali ndi mafayilo osachepera 500 kuti agwirepo ntchito. Nduna ya zachilungamo Atata Simvalo anatsindika kuti ndondomeko zoyendetsera milandu mdziko muno zili ndi mavuto ochuluka. Koma Mvalo anati boma lipitiriza kuonetsetsa kuti anthu alandira chilungamo mu nthawi yake pakupatsidwa belo kapena chigamulo mwachangu. Kubwera pamodzi pa conference imeneyi ndikofunikira kwambiri kuti timve maganizo kwa anthu osiyanasiyana pa nkhani pavuto losunga anthu ndende nthawi yayitali mulandu usanazengedwe, komanso ena nthawi yayitali zazimenyesa mtuluke chifukwa kukhala mndende kwena kukhala kwa anthu kwa amene amangidwa ndi court kuti mukusani mulandu wakuti mukakhale mndende zaka zakuti kwa mtoti mulandu sinalowe mkoti sinayambi kuyamba komwe sinazengedwe kuti azikhala mndende nthawi yayitali ndi chitonzo. Poyikira ndemanga pa izi, mkulu wa mabwalo a milandu Justice Lenzini Mzikamanda wapempha akatswiri azamalamulowa kuti azilimbikitsa anthu omwe alakwirana kukhazikana pansi ndi kukambirana ndi cholinga choti milandu ina izitha isanafike ku mabwalo a milandu. Cha plea bargaining chili m'malamulo, ndipo malamulo amene votola kuti sakugwiritsidwa ntchito, then manena kuti tiyambe kugwiritsa ntchito malamulo amene alipo kuti tichite plea bargaining. Zimene zithandiza kwambiri kuti milandu isamachedwe ku prison, kusamakhale overcrowded, kusakhala anthu ambiri, komanso kuti oyimbidwa milandu azilandira chilungamo chawo mofulumira. Zitanthauza kuti aliyense mu justice system akhalapo ndi mbali oweruza mlandu umenezo kuti ufike pomalizira pano. Msonkhanowo umachitika ndi chithandizo cha ndalama kuchokera ku bungwe la Irish Rule of Law. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress, Harem Kandawire, alangiza alimi mdziko muno kuti achilimike polima mbewu zomwe zingawapindulitse potengera mwayi wa mitengo yabwino yomwe boma lakhazikitsa. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri mulipotire. Pofuna kumema anthu a mderali kuti adzavotere mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera,
ndi chipani cha Malawi Congress pa zisankho za chaka chamawa. Mmodzi mwa akuluakulu a chipanichi, Hale Nkandawire, anachititsa msonkhano wa ndale pa bwalo la sukulu ya primary ya Elunyeni m'boma la Mzimba. Ankandawire, omwenso ndi nduna ya zachitetezo, analangiza alimi m'dziko muno kuti adzilima mbewu zambiri zomwe angagulitse pa mitengo yabwino yomwe boma lakhazikitsa. President akuziwa kuti m'mamizi muli umphawi wa zaoneni, ndipo iwowo atangotenga boma ndi chomwe anaona kuti maumyoyo a anthu akumizi ayenera kuchitapo kanthu. Ndikunena pano apanga masamu oti chilichonse chomwe anthu atalime m'mamizi chiyenera kupeza makhobiri. Ndikuuzeni za fodya kuno dera lino anthu amalima fodya kwambiri. Ena akusangalala kuti for the first time akugulisa fodya belo limodzi mpaka ukapeza 900,000 kwacha belo limodzi. Komanso nkhani ya soya panopa ena kundiuza kumapeza 1,600 kwacha per kg. Ankandawire analimbikitsanso achinyamata, amayi ndi magulu ena a anthu m'dziko muno kuti atenge ngongole ku bungwe la NIF zopititsa patsogolo mabizinesi awo. Yankhula poyambirira, woyimira Mulumuzana Zebediya Makwakwa anapempha boma kuti limange chipatala chaching'ono ndi kupala misewu ya mderali kuti anthu adzitha kuyenda mosavuta. Pa msonkhanowu, Ankandawire anaperekanso mphotho ku matimu a mpira wa miyendo ndi wamanja omwe anachita bwino pa mpikisano omwe anakonza. Elunyeni ndi zoni yatsopano yomwe ayikhazikitsa mu wodi ya Mpherembe m'boma la Mzimba potsatira kugawanso kwa madera ena a aphungu m'dziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC Mzimba. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena watsindika kuti padakali pano palibe Mmalawi aliyense yemwe akukhala kapena kugwira ntchito m'dziko la Israeli yemwe wavulala kapena kufa chifukwa cha nkhondo yapakati pa dzikolo ndi magulu a zankhondo a Hamas ndi Hezbollah. Mneneri ku undunawo a Charles Nkhalamba watsimikiza za nkhaniyi pomwe wati boma la Israeli likuwateteza anthu onse omwe akugwira ntchito m'dzikolo powapatsa malo abwino odziteteza ku nkhondoyo. Mtolankhani wathu Fisher anayankhula ndi a Charles Nkhalamba. Tsimikizire kuti Amalawi omwe ali m'dziko la Israeli alotetezedwa ndithu. Komabe pali kufunika kukhala wochilimika kuti izi zipitirire kukhala chomwechi. Monga mukudziwa, nkhondo yapakati pa dziko la Israeli ndi magulu a Hezbollah komanso Hamas yakhala ikuchitika koposera chaka tsopano. Ndipo magulu amene amakhala akuponya mazana a mizinda komanso mabomba m'dziko limene la Israeli mwapafupi kwambiri. Nde pa chifukwa chimenechi boma la Israeli linayika ndondomeko zachitetezo zomwe zimateteza dzikoli ku mizinda kapena mabomba amene angaponyedwe. Komanso bomali linakhazikitsa dongosolo lapadera limene anapanga malo obisalamo amene anthu akhoza kuthawiramo nthawi imene mabomba kapena mizinda yaponyedwa m'dzikomo. Kuonjezera pamenepo, anthu okhala m'dziko limene la Israeli amadziwitsidwa kudzera palamya kapena mikuza mawu mu nthawi imene dzikoli laomberedwa kapena mizinga ndi mabomba aponyedwa m'dzikoli. Komanso aliyense okhala m'dziko limene la Israeli amaphunzitsidwa zimene angachite kuti akhale okonzeka kapena otetezeka nthawi imene dziko limeneli laponyeredwa mabomba kapena mizinga. Komanso tinene kuti ofesi yathu ya ukazembe imene ili mu mzinda wa Tel Aviv m'dziko limene la Israeli imalumikizana kawiri Amalawi onse amene akukhala m'dziko limene la Israeli akuchita maphunziro kugwira ntchito amakhala olumikizana kudzera masamba a mchezo komanso ndi zina za makono za intaneti. Komanso pali nambala imene imagwira ntchito kwa 24 hours tsiku lonse imene Amalawi amene akupana ndi mavuto osiyanasiyana m'dziko limene la Israeli akhoza kuyimba ndi kulumikizana ndi anthu athu amene akugwira ntchito kumene ku ofesi yathu ya ukazembe mzinda wa Tel Aviv. Ndi tinene kuti pali kulumikizana kwa kawiri pakati pa Amalawi m'dziko limeneli komanso ndi ofesi yathu ya ukazembe imene mu Tel Aviv kuonetsa kuti Malawi aliyense amene akukhala kumeneko athe kufikiridwa ngatanga kumene mavuto osiyanasiyana. Pakali pano tinene kuti palibe Malawi amene wavulala kapena kukhudzidwa ndi nkhondo imene ikuchitikayo. Bungwe la International Monetary Fund IMF latsindika kuti lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kuti chuma chipitirire kuyenda bwino. Kutsindikaku kwadza kutsatira mkumano omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawo ndi mkulu wa IMF
sabata imodzi yapitayo. Justin Nkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani omwe unachitika pa makina a intaneti, mkulu woyang'anira zofalitsa nkhani kwa IMF a Julie Kozak anati Dr. Chakwera ndi a Georgieva atakumana anakambirana za chuma cha dziko lino, mfundo zopititsira patsogolo chuma cha dziko lino, komanso mfundo zoyendesera ngongole ya Extended Credit Facility, komanso mmene dziko lino likuchitira pothana ndi ngongole zomwe lili nazo ndi mabungwe ndi maiko ena. Kozak anaonjezera kuti mkulu wa IMF uyu analonjeza Dr. Chakwera kuti IMF ipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kuti chuma cha dziko lino chipitirire kuyenda bwino. Atakumana Dr. Chakwera ndi a Georgieva, nduna ya zachuma a Simplex Chitholabanda anati mkumanowu unali waphindu. A Chitholabanda anati mtsogoleri wa dziko linoyu anathokoza bungwe la IMF pothandiza Malawi, ndipo analonjeza IMF kuti dziko lino lipitiriza kuyika mfundo zokhwima za chuma kuti chuma cha dziko lino chipitirire kuyenda bwino. Pakadali pano dziko la Malawi likudikira ndalama za mgawo lachiwiri za ngongole yotchedwa Extended Credit Facility, zomwe zonse ndi zokwana $174 million ndipo ziziperekedwa pang'ono-pang'ono mu zaka zinayi. Justin Nkwewu, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wati ntchito za bungwe la Shaping Our Future Foundation zikufikira mawanja ovutika ambiri. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati palibe Mmalawi aliyense yemwe akukhala mdziko la Israeli yemwe wavulala kapena kufa chifukwa cha nkhondo yapakati pa dziko la Israeli ndi magulu azankhondo a Hamas ndi Hezbollah. Kampani ya Nico Group yalengeza kuti ithandiza masewero a mpira wamanja ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha kwa zaka zitatu. Takulandiraniso nkhanizi. Bungwe la Feed the Hungry Malawi lapereka thandizo la chakudya kwa mabanja oposa 300 omwe akhala akuvutika kamba kakusowa chakudya mdera la mfumu yayikulu ku Nthembwe, mboma la Blantyre. Thandizoli lomwe ndi la ufa komanso mpunga ndi la ndalama zoposa 8 million kwacha. Simeon Boys wadza ndi zambiri. Thandizoli ladza pa nthawi yabwino pomwe anthu akuno akukumana ndi mavuto akulu akusowa chakudya kamba kang'amba yomwe yakhala ikuchitika kwa zaka zitatu motsatizana. Group Village Nampoto akuthokoza bungwe la Feed the Hungry Malawi chifukwa cha thandizoli. Kunoko vuto la njala ndimene lila likulu kwambiri foti chaka chatha sidakolole mpaka zaka kudera lathu lino. Ndikuthokoza kwambiri abungwe mene lili la Hungry, ndathokoza kwambiri kudera langa pofika ndipo lithandiza kwambiri komanso ndikuchithandiza menechi asasire pompa. Mawu ake polankhula atapereka thandizoli, mkulu wa bungwe la Feed the Hungry Malawi Saulus Ijalasi wati kupatula ku moyo wa uzimu bungwe lawo limaonanso umoyo wa kuthupi. So ngati bungwe tili ndi ma programs osiyana-siyana amene akumuyang'ana munthu kumbali yonse in its totality, ndi zimene zatipangitsa kuti mnyengo ino tiyambe kuzunguliranso m'midzimu pamene anthu akusautsika ndi njala kuti tikhoza kuyamba kuyankha kuzosowa ndi mavuto amene akukomana nawo, ndipo lero tikuyesera kuyamba kuyankha kuzovuta zimenezi. Bungwe la Feed the Hungry Malawi lomwe ndi la Chikhristu patakali pano likupereka thandizo la chakudya kwa ana oposa 80,000 mdziko muno kudzera mndondomeko yopereka phala ku sukulu. Kuchokera mboma la Blantyre ndine Simeon Boys. A Presidential Golf Charity alandira ndalama zokwana 10 million kwacha kuchokera ku Old Mutual zomwe zithandizire pa masewero a golf omwe achitike lachisanu ndi loweruka likudzali ku Limbi Country Club mu mzinda wa Blantyre. Polankhula pamwambo olandira cheke, mmodzi oyendetsa masewerowa a Sofe Mulumbe ayamikira Old Mutual kamba ka thandizoli kuti zithandiza ana asukulu omwe ali ochepekedwa kupitiriza maphunziro awo. Akuluakulu a komiti ya Presidential Charity Golf ati ali ndi chikhulupiriro choti komiti yawo ikwaniritsa kutolera ndalama zokwana 600 million kwacha pofika loweruka sabata ino.
wapampando wa komitiyi a gift kawamba wanena izi pamene amalandira ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha kuchoka ku kampani ya Air Cargo Malawi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adakhazikitsa Presidential Charity Golf ngati njira yofuna kutolera ndalama zothandizira ophunzira a sukulu za ukachenjede komanso anthu omwe adakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi. A gift kawamba omwe ndi wapampando wa komitiyi akulankhulapo pa zathandizo lomwe alandira ku Air Cargo. Mene timayamba programu iyi cholinga chathu china choti titolere 600 million. Panopo nditha kunena kuti ndalama zimene tatolera zikudusa chakuma 94%. So tikati tiwerengesere ndalama imene yasala njochepa khangati kwatsala about 40 million or 42 million yoti titolere, koma tindi chisimikizo kuti tikwanisa ndithu masiku atatu asalawa kutolera ndalama zonse. Ndipo kampani ya Nico Group yalengeza kuti ithandiza masewero a mpira wa manja ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha kwa zaka zitatu. Ndalamazi zithandizira mpikisano wa masewerowa omwe ukutchulidwa kuti Nico Top 12 Cup komanso timu ya mpira wa manja ya dziko lino. Amini Musa ali ndi ripoti. Poyankhula pomwe amalengeza zathandizoli mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa kampani ya Nico Vizenge Kumwenda anati kampani yawo ili ndi chidwi chofuna kukwezanso masewero a mpira wa manja mdziko muno kudzera mu chikho cha Nico Top 12 komanso kulimbitsa timu ya fuko ya dziko lino. Tukupanga sponsor quiz komanso tukupanga sponsor tournament yomwe tikuyitchula Nico Top 12. Imene ikhala tournament yomwe ma netball team ochokera mu zigawo zonse 4 alizilimbana. Potero kapu imeneyo ikhala ngati nasale ya Malawi Queens. Netball Association of Malawi apeza njira yoti azionera kuti kodi ndi atsikana ati ndi ati, azimayi ati ndi ati omwe anga kasewere mu national netball team. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno Vitumbiko Gubuduza wati bungwe lawo ndilokondwa ndi thandizoli lomwe yakuti lithandiza kwambiri kukweza masewerowa ndipo wati agwiritsa ntchito ndalamazo moyenera. Feyo tipanga zinthu zimene zizi mu njira zingapo. Choyambirira tiyesesa kunena kuti tilimbikitse a Malawi Queens kuti apange perform bwino. So imeneyo ndi njira yoyambirira. Njira yachiwiri imene titapange ndionena kuti tipange ma audit. Ndalama ija imene tikugwirisira ntchito ndondomeko imene tikugwirisira ntchito ikuyeneka kuwunikiridwa komanso kukaperekedwa kwa sponsors athu. Mulendo olemekezeka pamwambowo Limbani Matola yemwenso ndi mkulu wa zamalonda ku nthambi ya boma ya Sports Council wati ngati kholo la masewero mdziko muno athandiza bungweli kuti lipindule kwambiri ndi thandizoli. Mbali ya ifeyo ndikungoonetsetsa kunena kuti tipereke infrastructure yabwino. Boma likale kumanga ma stadium osiyana-siyana. Ife tikuwachita encourage kuti atsatire ndondomeko zoyendetsera ndalama zoyendetsera chuma makamaka ngati ndalama za nkhani ngati zimene 1 billion. Ndalamazi azigawa mu zaka zitatu ndipo chaka choyamba Nico ipereka ndalama zokwana 320 miliyoni kwacha, chaka chachiwiri 330 miliyoni kwacha ndipo chaka chachitatu idzapereka ndalama zokwana 350 miliyoni kwacha. Bungwe la NAM lati lilengeza mtsogolomu momwe agawire ndalama zopita ku chikhochi komanso mu timu ya Queens. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo mu nkhani yachisoni mmodzi mwa anthu odziwika bwino pa nkhani yolimbikitsa ufulu wa anthu aulumali Amusa Chiwaula amwalira. Achiwaula omwe anayambitsa bungwe lalikulu la anthu aulumali la Fidoma amwalira mdziko la Botswana komwe anali mkulu wa bungwe la Southern African Federation for the Disabled kuyambira mchaka cha 2014. Mkulu wa bungwe la Fidoma Simon Munde ati ndi okhumudwa ndi imfa ya Chiwaula omwe moyo wawo onse akhala kumenyera ufulu wa anthu aulumali mdziko muno komanso mayiko ena. Amunde ati zambiri za mwambo wa maliro azilengezabe. Bwana Chiwaula anali tate wa disability movement. Osati m'malawi mokha muno Africa yonse ino anthu amadalirapo ndithu kuli mayiko ena umene kunalibe mabungwe ngati mmene lili Fedoma. Atangopita iwowo ku Botswana naona ndithu mayiko ambiri ku Southern Africa kuno akuyambisa ma federation amene wawa and ntchito yawo yafikira kutali kwambiri and kwambiri Bwana Chiwaula analinso mulangizi, analinso wothandizira kusula
achinyamata even azimayi atsikana pa nkhani yokhuzana ndi kuzilankhulira ifeyo ngati anthu olumala kulimbika mtima andi bwana Chiwaula sanali wozikundikira sanali wozikonda anali wozichepetsa kwambiri kwa ifeyo tikuona ndithu kuti munthu wamkulu ndithu wapita and anali munthu amene umboni wake muupeza m'madera osiyanasiyana makamaka mu disability sector mwathumu ukamba za disability act ya 2012 ndi bwana Chiwaula amene anali patsogolo kulankhulira nkhani imeneyi kuti mpaka tikhale ndi lamulo limeneli. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wati ntchito za bungwe la Shaping Our Future Foundation zikufikira mawanja ovutika ambiri. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati palibe Mmalawi aliyense yemwe akukhala mdziko la Israeli yemwe wavulala kapena kufa chifukwa cha nkhondo yapakati pa dziko la Israeli ndi magulu azankhondo a Hamas ndi Hezbollah. Kampani ya Nico Group yalengeza kuti ithandiza masewero a mpira wamanja ndi ndalama zokwana 1 biliyoni kwacha kwa zaka zitatu. Munali ndine Blessings Chereuka, makoma nonse.